Ӟечбуресь! Эфирын иворъёсын адӟытонмы, студиын Светлана Белых. Мар сярысь вералом но возьматом туннэ, куд-ог иворъёс вакчияк. Туннэ Ижкарын Приволжск федерал округе пырись 14 улосвылъёслэн кат кылдытъясь ёзэсъёссылэн ассоциацизылэн кенешонэз ортчиз. Карсашур школаысь пиналъёс гужемлэсь кутскемзэ кема возьмазы. Татын спортэн эшъяськись пиналъёс понна нимысьтыз лагерь ужа. Вуись арнянуналэ Быдӟым ожлэн кутскон нуналыз. Надежда Николаева пумиськылӥз кышкемыт войнае пыриськем ветеранъёсын. Туннэ Ижкарын Приволжск федерал округе пырись 14 улосвылъёслэн кат кылдытъясь ёзэсъёссылэн ассоциацизылэн кенешонэз ортчиз. Ужан радлыкын кык ужпум вал: егитъёсын ужанъя политикаез быдэсъян но 3–7 аресъем покчиосты нылпи садэ интыянъя черодъёсты быдтон. Куд-ог ужпумъёсты быдэстыны быгато асьсэос улосвылъёс, мукетъёссэ федерал ёзэсъёсын ӵош эскерыны кулэ. Соин ик кенешонлы йылпумъянъёсъя Россиысь Кун Думае но кивалтэтэ кӧня ке вазиськонъёс дасямын луозы. Кенешонэ люкаськемъёс нимаз улосвылъёсысь югдурен тодматскем сяна, ваньмыз понна лэчыт сылӥсь ужпумъёсты эскеризы. Кылсярысь, огкылэ вуизы егитъёс но егитъёсын ужан политика сярысь федерал кат кулэ шуыса. Со сяна, котькуд улосын та ужпумъя нимысьтыз ёзэс мед луысал вылэм. Соос Приволжск федерал округысь ньыляз гинэ улосвылын вань, кылемаз мукет удысъёсын огазеямын. Соин но, вылды, егитъёсын ужан политикалы висъяськись коньдонлэн быдӟалаез кулэсмыса мынэ. Уксёен герӟаськем ужпумъёс кылдо нылпи садъёсты ӝутонын но. Федеральное министерство пуктэ планка, что дуныз одӥг кадь должен луыны, кытын 200 пинал улэ или кытын 80 пинал улэ. Со дуныз пуктыны со садикез. А со озьы уг лу, потому что гуртъёсын инфраструктура ӧвӧл, сюрес лэсьтыны кулэ, благоустройство лэсьтыны кулэ, коммуникациос ваньзэ лэсьтыны кулэ. Соин ик ми куриськом, чтобы татын кыӵе ке мед луоз решение. Ассоциацилэн кенешоназ Удмуртилэн Кун Кенешез но Пенза улосвыллэн кат кылдытъясь собраниез валче ужан сярысь тупанкыл юнматӥзы. Сыӵе ужкагазъёс Приволжск федерал округысь куд-ог мукет улосвылъёсын но гожтэмын ни. Майя Бывальцева, Василий Хохряков, «Мынам Удмуртие» телеканал. Приволжск федерал улосъёсысь Кун Кенешлэн тӧросылэн вуэмзы тупаз Ижкарын выль нылпи сад усьтон ужрадэн. Дорамы та ужлы бадӟым саклык висъяло. Ортчем арын 2,5 сюрс интылы 30 юртъёс усьтэмын. Солы луыса 3 аресысен 7 аресозь вань пиналъёс садике сюрыны быгатӥзы. Шуг-секытъёс кылемын на пичи пиналъёсын. Та дырлы 1500 пиналъёс яслие путёвкаос возьмало. Но лыдпус мукет улосъёсын ӵошатыса бадӟым ӧвӧл. 2016-тӥ арозь та ужпум но сэртэмын-пертчемын луоз. Вуэм куноос тодматскизы Ижкарысь Кузебай Герд нимо нылпи садлэн ужаменыз но. Вылӥ куноослы нылпиос возьматӥзы «Пичи Гербер» нимо ужрадэз. Вылӥ куноосты пумитаны пиналъёс быдэс гимназиен но нылпи садэн дасяськиллям. Соиз валамон но, таяз радэ огшоры кырӟано гинэ ӧвӧл, быдэс сям-йылолэз возьматоно. Семья со анай, атай, песянай, песятай, ныл но пи. Удмурт семья — бадӟым семья. Юн семья бордысь потэ кунмылэн азинлыкез но. Нылпи садысен ик пиналъёс тодматско элькунмылэн историеныз, азинскон сюресэныз. Ас тодэмзэс куноослы но веразы. Учке чеберъя урамез, та садикмылэн данэз, татын пӧртэм суредъёс кузьмазы суредась агайёс. Ижкарын туннэ тросаз нылпи садъёсын вань удмурт кылэз дышетонъя часъёс но урокъёс. Кузебай Герд нимо гимназиын та ужпум нырысетӥ интыын. Воспитательёс, конечно, пыӵато удмурт кылэз яратон, удмурт культураез, удмурт традициез яратон. Но тодӥськом, татын удмурт нылпиос гинэ ӧвӧл, соин ик эшшо золгес шумпотыны кулэ, малы ке шуоно, элькунын асьме калык улэ ке, со мед тодоз асьме элькунлэсь традициоссэс, кылзэ мед тодоз. Шумпотэмзэс но паймемзэс вератэк ӧз чидалэ вуэм куноос нылпи садысь тэшкыльёслы. Уго ӵапак таӵе ужрадъёсысен кутске вордскем музъемтэ гажан но яратон мылкыд. Валентина Русаева, Максим Кузнецов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Ижкарысь Карл Маркс ульчалэсь ог люкетсэ ворсазы. Водительёслы Карл Либкнехт урамысен Ленин ульчаозь люкетсэ котыртыса ортчон сюрес утчано луоз. Ӵапак отын урамез паськытатон ужъёс мыно. Ижкар администрацилэн пуктэмезъя, та инты транспортлы ветлыны 11-тӥ пӧсьтолэзёзь ворсамын луоз. Быдэсак та сюресэз лэсьтон ужъёсты куарусён толэзёзь йылпумъяны чакламын. Али отын асфальт вӧлдо. Йылпумъяськиз «Открытое правительство» ӵектосъя интернет пыр куара сётон. Бугрес поръяськон ӝутӥськиз тазалыкез утёнъя, промышленностья но экономикая министръёслэн интыоссы понна нюръяськись кандидатъёс пумысен. Оглом басьтоно ке, куара сётӥз 180 сюрс мурт. Тодады вайто, та проектэз улонэ пыӵатоно шуыса ӵектонэн потӥз Александр Соловьёв. Озьы кандидатъёсын тодматскыны но соослы дунъет сётыны быгатӥз котькудӥз мылкыд карись адями. Асьсэлэсь списоксэс кылдытозы эксперт ӧриос но. Али соос ужало на. Бӧрысь вормисьёсын пумиськоз элькунлэн тӧроез. Министръёсты юнматон кужымез вань элькун кивалтӥсьлэн гинэ. Туннэ нуналысен школаосты йылпумъясьёс вузъёсы куронъёссэс сётыны быгато. Приёмной ӧриос ужалозы 26-тӥ пӧсьтолэзёзь. Та нуналозь ужкагазъёссэс возьмало бюджет чотын дышетскыны мылкыд карись егитъёслэсь. Нош коньдон тырыса тодон-валан люканы малпась нылъёс но пиос документъёссэс вузъёсы вайыны быгатозы 20-тӥ гудырикошконозь. Туэ ортчем аръёсы сямен ик курон-заявление гожтыны луоно вить вузъёсы. Конкурсэ пыриськон но воштӥськемын ӧвӧл. Егитъёс огдыре куинь пӧртэм ӧнеръёсъя факультетъёсы ужкагазъёссэс сётыны быгато. Шаркан ёросысь Карсашур школаысь пиналъёс гужемлэсь кутскемзэ кема возьмазы. Кылем арын лагерьын шутэтскыны луонлыксы ӧй вал. Школа борды спортзал лэсьтон ужъёс мынӥзы. Табере пиналъёслэн ял карыны но, сыльвирзэс кыдатыны но пумтэм луонлыкъёссы кылдӥзы. Ульяна Вахрушевалэн спортын азинсконъёсыз пусъемон. Школалэн огазеям командаяз пырись нылашлэн котькыӵе удысын быгатонлыкъёсыз адӟем карымон. Лагерь бере но сюресэз сое стадионэ вуттэ. Уй но нунал бызьылӥсько. Таӵе спортзал, стадион сётӥзы бере, яратӥсько бызьылыны но, баскетболэн но, волейболэн но шудыны. Пиналъёсты спортэн эшъяськытон пумысен сюлмасько анай-атайёс но. Стадионын волить сюресъёс кылдэм бере, котькудӥзы сямен нылпилы роликъёс басьтӥзы. Спорт тӥрлыклы школаын но уг шугъясько. Объектэз сдать карыкузы тоже туж бадӟым, туж трос инвентарь, оборудование ваемын вал. Ну и асьмелэн но милям, и это, куасъёсмы вал. Тани шуи вал ини, спортивные игры ортчытӥм, но милемлы 25 сюрс манет сётӥзы но, ми солы нош лыжероллеръёс и спортивный волейбольный костюмъёс басьтӥм. Соин ик милям али туннэ нуналлы ваньмыз вань. Вань условиосмы, вань. Умоесь луонлыкъёс пиналъёслэсь мылкыдзэс но лӧпкыто. Школалэн командаяз пырись лыжникъёс выль сезонлы дасясько. Лыжероллеръёс соослы гинэ оскемын. Спортсменъёслэн ымныръёстӥзы васькись пӧсь вузы чиданзэс юнматоз. Нош выль сезонэ выль вормонъёс луозы. Толалтэозь дасяськыны та пиналъёслэн быдэс гужемзы вань на. Татьяна Трофимова, Руслан Нуриахметов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Ӵуказе Яр ёросысь Дизьмино гуртын кема возьмам Гербер ортчоз. Уйпалъёс элькун праздникез удмурт сюан ӧрын ортчытыны малпало. Сюреслэсь, шонергес вераса, иськемъёслэсь кышкано ӧвӧл, шуо шулдыръяськонэз радъясьёс. Оскыто, быдэс арлы азьпала кузьманы умой мылкыд быгатозы. Куноосты пумиталоз «Ибырвесь» ансамбль. Кужымзы луоз кокино но, кышкан вань ик. Гербере ке ми мынӥськомы, отчы куноос кадь мынӥськомы. Вот. А татын ведь аслыместы люкано калыкъёсты, вераськоно, кызьы мар. Вот сое ӧжытак мон, это, кышкаськогес. Вот. Ну, малпасько, что милям пӧрмоз. Гербер туэ бадӟым удмурт сюан ӧрын ортчоз. Соин ик кузьымъёс но тупамон луыны кулэ. Со возьматэ егит семьялы оберег луоз шуыса. Возьматэ шунды пушкын пиосмурт, нылкышно но пиналыз. Каждый ёросын мед сыӵе семьяос луозы. Гербере ваньзэс возьмало. Сюресъёслэсь, иськемъёслэсь кышкано ӧвӧл, шуо шулдыръяськонэз радъясьёс. Тунсыкоез трос гинэ луыны кулэ. Одӥгез соос пӧлысь — кыктоослэн но тодмо муртъёслы кельшись адямиослэн шоу. Яр ёросын нимысьтыз эскерон но ортчытӥллям. Татын, пе, соос туж трос. Эшшо «Батыр» шоу, удмурт калык шудонъёсын но быдэ вуон йылолэн тодматскон, туала удмурт дӥсьёсын адӟытонэ пыриськон. Гербер ортчоз Дизьминоын, удмурт сямен Бигра гуртын. Пётр Пушкин, Лена Слесарева, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал. Быдӟым Вормонлэн юбилеезлы Удмуртиысь укмыс муниципал кылдытэтъёс выль скверъёс но паркъёс лэсьтозы. Вормонлы 70 ар тырмонэз пусъёнлы улос коньдэтысь соослы быдэн 200 сюрс манет висъяське. Шарканъёс сквер лэсьтон борды басьтӥськизы ни. Быдӟым Вормонлэн юбилеезлы сквер кылдоз Шаркан ёрос администраци юрт азьын. Вуж писпуосты утялтӥзы, али соослэсь бервылзэс ӵошкытато. Ужъёссэс сӥзьылозь йылпумъяны чаклало. каждый ар вот выльдӥськом вал, но всё равно то одӥг местаын куашкам, мукет местаын. Али отчы ми выль вот памятник вот заказать карим, вайизы ини татчы Шарканэ, со марымлэсь лэсьтэмын, бронзовый вот памятник. Ну, шуом, сыӵе вот чебер сквер луоз. Синпелетъёс доры улосчиосмы вуись шутэтскон нуналъёсы люкаськозы ини. Уго 73 ар талэсь азьло та нуналэ кутскиз Быдӟым ожмаськон. Ас синмынызы виро нуналъёсты адӟем ветеранъёс ӧжыт но ӧжыт кылё, тросэз соос пӧлысь война сярысь вераны уг ярато. Угось котькуд семьяе со кышкемыт пытьызэ кельтӥз. Алнаш ёросысь ветеранъёсын пумиськылӥз Надежда Николаева. 9 мая, слушай, в День Победы, слушай, вот фотографировались. Та туспуктэм 9-тӥ куартолэзе лэсьтэмын. Бадӟым Атыкай война йылпумъяськем бере трос аръёс ортчыса. Шакир Гараев понна со туж дуно, татын солэн эшъёсыз. Фронтэ Усман гуртысь 128 воргоронъёс кошкизы. Туннэ нуналлы соос пӧлысь Шакир Гараев огназ кылиз. Али солы 92 арес ини. Война кутсконэз со умой тодэ на. 22-тӥ июне со армиын вал, кунгож вӧзын ик службазэ нуиз. Немец солдатъёслэсь граница пыр потэмзэс ас синмыныз адӟиз. Первый ми немецкий, понимаете, танк фашистским знаком, тигр ортчим. Сэре, значит, мотоцикл тани кудыныз ке асьмеос тани ветлӥськом али, мотоцикл Урал. Урал копия, точно копия, понимаете, немецкой марки. Рулен кутыса мынэ, значит, солэн мотоциклистэз озьы, сэре вуза, значит, люлькаен пуксьыса мынэ, слушай, стрелок, слушай. Нош таиз Анна Дружинина, гуртоос сое Анни апай гинэ шуо. Война кутскем вакытэ со пичи вал, но сием потонзэ али кадь тодэ на. Война дыръя мар сиёнмы ӧй вал. Потысь сиса но, турын-куар сиса будӥм. Асьмеос весь марым кариськом вал. Потысь но, крахмал но, оло мар но сиим. Алама вал туж улон. Анни апай синкылиоссэ мырдэм возе. Солэн агаез но атаез ож бусыосы быремын. Соослы но гуртысь мукет геройёслы йыбырттыса серпын синпелет усьтӥзы. Быдэс гуртэн коньдон бичазы, быдэс гуртэн ик пуктӥзы, котырзэ чебермазы. Матысь дыре писпуос но сяськаос мертозы на. Та тани, та быдӟа уж лэсьтӥм ми, гурт нылпиос но мед адӟозы сое, что вот вылэм асьмелэн сыӵе ин со песятайёсмы золэсь. Соос же ваньзы турттӥзы, что дунне медаз быры шуса воевать каризы. Утьыны дуннеез. Синпелетын войнае пыриськем гуртысь 32 геройёслэн нимъёссы гожтэмын. Нуналлы быдэ сямен татчы нылпиос вуыло, гуртын улӥсьёс. Котькуд нунал вуылэ Анна Дружинина но. Вормон ваемзы понна тау кылъёссэ вера, но сайкыт улон понна вӧсяське. Но табере сыӵе улон медаз луы, пиналъёс медаз адӟе сыӵе улонэз. Умой мед луозы, война но медаз ни лу. Надежда Николаева, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал. Таӵе иворъёсын тодамы кылёз ортчись арнялэн берпуметӥ нуналыз. Выльысь учке луэ милемыз вордӥськонэ ӵукна. Ӟеч луэ.